Ya te maua le nanga tumu fa lalo i le tula le fiafia le sa ma te fa fero ia tuai i lau fa fo anga le malu o tatu tu ya ai mai se foi o nisi o maua mai nei o nanga e foi le leo so le fai ma fonga tau mon moli o te nei ia e fa fero ia tuai le o nanga e pe o na ia foi ia le Emperor for Christ i te tono le lau nei e pe o nei ai o nanga tu Wellington ya ma lo lava vi ia le tua nei foi asasa wa fai fo na fai fai o matute ya e pe fo na fenga ia o asa ninga sa awa tu ai nei aso vi ia le tua ya e pe tonu lava ya e wa mo fo se mele le ma fa si na malosi o la fa fo anga Samoa ia e mai se fo so tanga tala o fale i le malu le tua nei aso e falo longo le upo le tua ia vi ele tua manatu na wa mau nati fa fonga anga so se tasi lava ala i upo folo nei aso ia sa fonga ina le foi nga le pa ia le tua ia vi ele tua fa pesa e lotu le nei aso vi ia le tua tu si ho i lo swa foi langi ia mai so tu si le ora ia ele na le alu le lotu ai alu lo loto ma le nanga a toa ma fa maon ave uma ia Yesu lo a toa ina ia fa mania mai le tua fa fe loin fa talo fatu lo fe ngalo pa ia le tua ia mo to fo tua ia ai mai se fo i le tapo inga man ki ia le tua fa tai le upu fo fola le tua le yaso ia te tonu lava ia o ro te wia lava le tua na lenga fita ia mai se fo ta penanga masano ninga ia pe fo na ia le ta pena penai o le upu ma le fionga le tua ia wa se falawa le dei mo lungo le la o ai le tua ina ia folatu ia matau ma mafai tanga umalava ia o e fia fa lo molongo i upo le tua i le yaso ia le tua ni foi o lato westo na nei lato wasata ia ma te fa felo ia tua ma te fo e maua mene o nanga fa felo in fa talo fatu le suafo i su Cristo ma urunga ma fa felo i le RCTV i le sunga i fatonu por ina ia Paulo Micaele ia mare au fai ngale no malu ia ma te fa felo ai ma fa talo fatu le nei fiafi i le suafa manu malo tatu oli o Yesu malo ngalue malo le on sai ia malo fo fa toto ia ma se fo o nga i tatu po klama ina ia fa fai mo fiina ia rau ngalu le ia fa mia le tua ala i na upu for i le temi ma le temi langa ia tu na fionga ia e fo i ma fa felo ia tu CEO ia po le sunga le fa tenga ia mai po Micaele Ureta ia ma le fletua ia sala a me fo le o nga malosi i o tu ia kilani ia fa felo ia tu le ia fiapi sua po Yesu Cristo tatu li mo tatu paola le vai fo fa ngaloina ia na i tali se fo o pu long ngalwe ai tono petone ia me se fo o so sali no ma au na ngalwe ai fi ngalo le tua fa felo ia tu au fa ngalwe ngale tua ia mo fletua ia me fo to ina malo roman malo li tapo inga ia me se fo le pa io e kalesia male au fai ngā venga io tapo io matu fai vai pe ona au na ile aso male aso i ele tua fa mi atu le tua so se tafa o tu ai le malosio le nei o nanga fa fai loa i atu fa talo fatu le nei fiapi ele suafa manu malo tatu o Yesu Cristo ia i lo u amro fa alo lale ia te ia ta u le talo mo tapo kalama ia ta ngai mo tapo kalama nei fiapi mo fa lo Patou whafta i alama o e ngā po i ele nei tu ngā fiafi. Amen. Tai lau te inga, ma lau puinga. Amen. Hallelujah. Pai fōga na mātou aulia mai manuia. Neli i e ta mā. Mātou wheilo i fia fōi ma lau wātou no ulungo. Ngānu ngānu o te awal ea. Whātau nui nai fōi le mātou por kalame. Mala au nganga po i e lau whau unga i ante i maua. Ia e sili lau whau unga i wha longo lau whanau. Ia lava lau upo e stoi whangu e stoi wha manatu. E ti mata ai o mātou penga whale nganga. Ia wa lata alo toi a fio mai Yesu. Whamia mai oil ni a fiapi. Tu maulo vi inga no o Yesu. Amene.
ya ia le tua le ia fia fa fe lo fa talo patu di sunga le fa o nei lo ia o ma ba lua i lunga le lau le ia fia fi ia mo pata po kalama ia le ia nei po ma lo so fu ma lo fa ma lo si sa ni ngai so la ma lo fo i le ya tu fo i fa lo le tua ya ma au natu le tua ya i lalo le fata fai te ulanga ya per ton fo ya le o fo tato fu sia ya ma batu lalo ni fo fata fai te ulanga ya wase vi ingo le tua ma ia tua fa mi ai le tua ia tato ngalo fai le nei lalo langi ya ia le ali le ia pia o la se fe au sa mo ne ka pula le pe ona ia o e a manoa oh mana sina le ia le sai to ia a wele se au fai nga ben amen le o le fisili o e a manoa amen mana o le missionary alise ia sa fai ma fai la o ma to foi a maftanga nei i tai au ia le li a to sa mana ia foi fe au nei pe o le au tua fa moe ngor ma to foi au nanga pe ne foi le to vino o ngalo ia o le fe awaia man le tau sanga sent me ia a winat ia ka vo isaia yo o tamala vo ia a winat ele fai lo mai na le au winat so se tasia never too old for ma tua pe ele ai fa pe tu la yo wale nei mana e pe o tulanga na e pe nei au le tau sanga o ke loa nga e lo ua ile nga tas ya mali na lo isaia va lo isaia ia o au le nei au na amen viere tu ia vi ia le tu le fia ya le aseta mata u le fia to ya ole fe au ata tala noi le nei po ya fa po i le malu ta tu ya fa pele ta fe au ia le wa o i lungo o ki vile le au tu o le malo si anga o le upo le tua ya e pei fo i lea tanto fa longo fo i lea so i upo le tua ya me se fo o le hatatu te fai tau le upo le tua ya e wila i lea ya o le atu inatu le usunga u lale ia no wala lona o le mtau pule ta te ia o le mtau por fa tu se telu ya o le ata fai tau mai la i fai por su ta si u lale fa ma le fai na fonga ina ia se fa mata mal su tolu fa mal mole no fa la lo lale fia fai tau fio male tu ole nei ina ta to fina wia ina ia sa watu le na malo longa ni ai se ta se pa u ilo na fa wa o ilo la to fa longa da longa ta awa lo ola le fionga le tua lo matuanga lue fo lo sili fo ilo na mai pelu uma fa tau mai tu o lo vai fo i o lava i le vai e sei no le loto ma le nganga o nga tino fo i ma ano o ibi o lo fa masino fo i manatu ma filifilinga o le loto e le lilo fo i se tasi mea na faia i ona luma a wata tia fua ma waali ani mai o mea o malava i lana sila fanga ta watu ia te ia a tātou wa mio le whamunia mai le tua e tusa mai whaitawina o lana fionga ia foi pea matu mau ia te ia lo na vi inga e wha mau ia le tua anaia ia malo mo le whaitawina o le upu o le tua ia o le ata a matala o na tātata noi tūlanga e peo nei whasu whaitawina na whafonga fo i le atumu ia na fo i o le au whafonga nei po ia e tusa foi upuia la tata noi ai tolu fas foi tauia nai fas foi upuia tata noi e tusa male tulanga fo i ele malo si anga le upo le tua amen e pe vola tau tau e ki au la le tulanga pe na ele pe kwa mo tusi le a e pe ile tulanga pe ona tusi e pe telefoni nai tusi singa ma nai motunga afati nisi fo au skola ia ni fo nisi o lo fa pe ona su e le tusi nei ma la to fe tau fa pe o ina tusia awa o le ata tual tusi o le tusi l'apostolo Paulo o le tusi l'apostolo Paulo ia Roma o le tusi l'apostolo Paulo ia Corinto tusi l'apostolo io e kale si o mai
ia e peila o nei foi tu singa la apostolo pe foi ona tua o episos o nai tu singa la iti e kalesia la iti mai kalesia ia na si apostolo o le a mai le amatanga foi tu se te fa te tala tu se mai o le tu si apostolo o Paulo ia e pe ia e la ni se per tonu ma fa pe foi le te o mile tal no ma le o mai le tu da ao ai tau ta sui to mo ma tol ni tu sai ma fa sui tau ni la ma ta ya so son mo lo su no fa ya ma ono ta to nu ngare fa pe an non le lo po na tu si la ya ai malia ni si ta to nu foi po ni si foi tu si nga ni se lo sco fa pe ya o tau ma te a yo luka ya o panapa ya e te le tanga ta po le tau ma te tu si le tu si ya e fo ta to nu o apolo e pe tau ta talo mana tu la le tu la mai pe nei tamare apolo la ma o le fai mai tau mai ia tamare o le tangata e le leila na tu si la na fai tu si ma le tangata e ma upu fo e pe tau ta tai lo ma fo ia te o la mai tu so nisi tu singa nisi ta to no la scuola e avelo la tu ma fo le tangata le na tu si ina tu si e pe o le lila la na le leia fo me ma upu ai tulanga le pe nei ia tulanga ole tusia ia ora tau mate po ina tusia wale foi foi meni se tonuma ole tene na loka i apostoli tonu sei tie for pipu fa militara ona open le o fai to o tangata o ena fa lo lumo o ena o matali fa lo lumo i la unga apostolo ma fe au na mo le apostolo ole le tau ave ite tu o tangata la mo lo la tono e tusia la mo e tusi le tau mate po ia tangata tusia ole tali sa mo nei te ua e lo fina ngalo le famtala ino tusi nei e unknown e le loa po ina tusia pa me voi se stala ale stana fo mai na ole atua na te sia fia tangata tusia ia e tate te utele tatu no sa mo i vai ngale ole nai tulanga na ole winga fo ia le tusi la le te ona ia le so na ia uma le tusi le ai pe e tau fa pe o shoot e foi le si li uma e foi le si winga ole tusi masalo na te le pia una ia i tulanga e pe ona ia le ona e ala na tu ole tusi foi te tonunga mi si lingo mai ole winga ole upu le ile tusi la e pe ona no winga ona fa pe e sawa tele e tele vafe e pe foi le tau te ta le tafe au de nei po ile tulanga ole upu le tua ile sawa ma le mai ole upu le tua ile no malosi le e wala sa u so le ulale e tau fa matala tala ile background am salo ya o mai se atonga ina pe so pilangalo ai le tala ina ta fa tau ia mo fa lo tau sunga fa ia bi ele li fa tai mo le fa so ta tai fo i ta penanga ma sa ile le po i su enga ia e boniale le fa so fo ne fia pe li fa ma po mo la scola ile tusi le nei e tele a foi tu fesili ia e ma fo ma la fo ia mari ia ono le tau matenga po ai le tangata na tusi le tusi ia e pe li fa ma fo ma ia e tele nisi scola va mai polo ono ana tusinga ia ai pe le fo e fai mai dis e le o mauti no lava po itus sta ono nisi fai mai o tamo luka amen fo mai ia nisi fo e fai mai o apollo ia o te telito ia a tato mo ia ile le fai mai ai le tato tusi le ia fia ole o si pe fola e ta ole ai ole aunga ole tusi le nei e ta uele no fa puritania ole peta amen ole sili ai ai fo to ole e to o mai ai ia tangata le main characters ole tusi amen longa sili ese ia ono le sili ese o Yesu Cristo ma taulia ole tusi nei e pe le lango fantasi ma le tusi le bitito
e tala noa tu se levitito ia ile ngā wenga fa os taulanga. Amen. E mataulia hoi la le tala mai e pen. E leise si os taulanga e sili atu na ilo Yesu. Le winga la le beta po le sili. Le sili Yesu i angelu le e to mai foi angelu la to foi poto mo la to malama. E sili ia Mose. Yes. La foi to mai ia Mose la to o le tu la fono. Ia manisia fo ia tulanga e pe ona sili e se ai pe ole main le ole por el tu le ole tu sili nei e pe ole sili ese o Yesu ke viso. Amen. Ia pe se fa po to le tu sa male ta fa sol le ia fi so le tu ma nei ole la tala no i vai ngai pe on foi tau le e fa foi tau ia wa pe ma nei o le tūlanga e pe ona e sau no le sunga le whaia onga. E pe o le pepo i sana o le tusile lena e tala noai. O le wha moe ngā atona o Yesu e lea i ase se siki. La e tau mai e sili a Mose, sili a Yosua, sili i whai taulanga uma. Wa ia o le wha moe ngā na fio mai le atua i mai no na alo e represent le atua alona tama. Le ato angala na tusile la tatamai ya tu le la e pe ona ye manatu fo ile ona ia fia ile taua ole nei na tatou fina wia ina ia sao atu le na malolonga ne ia se pa u ilona faao ile lo lato fa longo mata ole o te alua ile fai tau de amatanga ole tau pu le faula ona ole tau mai ate tatou ile matau tia o le upule ale atua e ki taun tātou whalongo i ai matatoa i ai tātou whalongo. Le anga o le whai mai i a tātou whewhewe. O le anga o whai mai le tusi i a tātou whewhewe. O rana winga e ei se mea matau tia i tu atu o mea. Le a whai tātou te le whewhewe. E se foi tu singa atua ina o tū. Le anga tusi. E wha mai a tau whape matau. Ia ia ka tununga o le tata no ai e se foi le tala o le to fa ma le fautanga i toi ina e a mai o foi le la tu e ia u puna tu ke fa alo ai i na i le liunga mai ngol mesa ai e mawalunga ai lo na tu fa alo i le tu spaia ona la tu o mai lo na vai nga fo le fa fe tau ai a le tu langa ia le wa mai foi toi ina ia fa ai lo ia te tato e tatau tato fe wa pe atau mata e pe foi le tau mama ai le leia mani te ma foto ina ai pe le leia ta mo upule fefe e ao in tato fefe ai sa me tato ke fefe ona ole mea wa fola ina mai mo tato fai mai la le fai mo mona ina i sao le sao atu i lona malo longa ma nei o lale ole mea le tu ai sa la fai mai i tato fefe le mea langa tong tatou pepe ile upule ale atua langa ole amai ate tatou lei unga malona tau ia mataukia mea tonu ana ma apostolo le matusi le e pe e tatou pepe ia langa e rona unga ele fai ngofi ele u se mata ngofi lo na fai unga pe fai tatou te le ma fai on tatou falongo le lei upole atua le foi tatou whalongo i upo le atua nei asu. Ia e maise o le tele o teimi tatou te whalongo i le upo le atua. Samoa, tari tonu o le upo masani mai wao Samoa. Wao Samoa. O le tari tonu ma, matu ala u whaafonga Samoa. E le iao Samoa ula. E mo i wao Samoa i le lotu. I le lotu malanta po inga. Wao i le tapo inga malanga au le lotu. Se upu ilona talia o te mata le uta po ina male lotu na tele iai na tele i loa lale mea na i tūlanga e pe ona iai le tuma e te tau o ne tātou pepe le upu le atua le anga le ua o mai le upu le atua mo i tātou ina i tātou loa le foi ei upu atua ina o nofo amu le upu le atua ia Samoa o le mea le ngai le e nofo i amu ai le nofo i loto tangata e te tau ona nofo i tono loto ma fina ngalo tangata te tō tasi ina ia mauti noa le teime o le unga
Awa fa mai le tala tus pa ia tala Ioane e fa masino ina fo i tātou lana. E pei lea sa uso atu leo le pei ia so manatu lale i tulanga o tātou whaitau lea. Ai tā te Pai pasutas. Ia whai pasutas. Ia. Amen. Ole te iana o tā ua. E ei to o le. E to o mai e le vaenga le tusin le ia e pe. Amen. E ulia foi e tala noa lo le to. E tala noa i le pule. Ma le ai ati tau. Ai sili ale pule. I to. O le papita uli le ia i le tau pule fa. Te ona tamata tu ia. O le malo longa. Yes, amen. O le tūlanga la le pe ona ia le fa mai o le nei na tātou finau. O le mau ma le taritonunga le iei tangata e peni. E lātou te sao i le malolonga. E tusa e leo tala noa ia Paulo. E leo tala noa Paulo le malolonga. Foi le ia so sa pati fiso. Mali. Amen. Le fai mai ai alma ta upu le fa. Ana fa pea e fao e Yesua e Yosua le no i le malolonga le mangu e le toita. Ua se siaso. Amen. Al mafuanga le. O no le talitonunga le ia i tangata e pe. O le peila na ia ni vaenga mua. O le talitonunga le ia i tangata e pe. O le tele o lātou ngā luenga. Lātou ke sao ai i le malolonga e whaamavau. Pei foila o na talitonuina i le tūlanga o le tūla fono. Ma tau li o le tele o le lātou tausi o le tūla fono. Tele o le lātou ngā luenga. Ma lātou whai mai lea. O le lātou mau ma le lātou talitonunga. O le tele o lātou ngā luenga. E lātou te sao ai leo le whaamau. E nisi talitonunga o tātou mata fo iai. Ma tātou wawa ai iai fo i le lātou talitonunga. Ia ai le whapea fo i leanga. O le lātou talitonunga. O le tele o teimi. Fo i le whaalu. Fo i le tala. Inga. Ia o le lātou atua. O le lātou sao lea mo le lātou wala leo malo. I le ola e whaamau. Ia le wha mai ei Paulo. Le wha mai wha mo le nei nā tātou finau ia. O lo tala noa i le lātou finau whaalitino e ala i ngā luenga. Le wha mai ina ia tātou sa watu le nā malo longa. Ne iei se ta se pa ui lo na whaawa o le whaalong ta tā. O le lātou tele la o lātou wai ala whaalonga ta. Ona wale whaia le ngā luenga le atua. Amen. Ale wenga tonu le tala noa mai e pau. Amen. O le isu leia po le whawhitau. Ua avea le lātou tele o lātou ngā luenga. Ma lātou me whai. I le atua malona whina ngā luenga. Whai mai lea, i le tāua le. I le tāua Yesu. Kuse kasi le to o le to o mai e le au e peli. O meo ngā luenga. Tele lau foai, tele lau ngā luenga. Walava le e whai ma awala o te sao ai le malolonga le i ola e whaamavau. Wha mai Paulo, le ai. E leo le tūlanga le tele a tātou ngā luenga. E leo le telefo o le tātou tausi o upo le tūla fono, ngā luenga le tūla fono. E sao ai i tātou i o le malolonga e whaamavau. Ia peo se so ani atu le ta whasoa, so ia le tua, mānei o le malo si anga o lana upo. E mānei ala o na, o le nea e sau no ula le peo nei po i tento nunga i. O le fio mai la le whaitau ang siri o Yesu. Nā te wha o matia tento nunga i. Ai e li watu tento nunga i a Yesu a whaitau ang siri. Ina ia ave ese tatununga na ngai pena saunga i le tele o tatununga ia ui tonu. E ave ese mai ai e tasilo latu whamoe moe pe una au mo tusi ia. Ia latu whamoe moe na o Yesu lava. E le ai se siriatu angelu
o ai langi e pei fo on ta mai ya Mose o ai o Abraham e siri lava Yesu pa i loam fa alia mai te katuli te tununga na le pena sa ngoi lan lai ta mau te tono la tu loto ai ile mela na fio mai Yesu wa pe ona sa no ile pe lua vai nga te telo na ta no ile tusina e ole malo longa ole sa watu le malo longa male fio mai o Yesu o ia ole faita ulanga sit e mawalunga Yesu so se mea o ai lava angelu e lea ia se silifo e sili lava Yesu pe o atoanga la ne o mitusi mai apostolo Paulo e fa ato mai ai ina ia talitonu tangata uma i to tonu o le nu o le atua po e Peru ia e Peru le kalesi e tonu e Peru ina ia tasi lo latu tonu lo latu fa moi e le ia si talatu Yesu wana o Yesu lava ina ia tasi le malolonga awa pe mane foi lo minga wale o le mele fa mai ana fa pe e fa tau nu e Yosua le nu le malolonga le e le to ta ua le aso le ai pe ta ia le aso le ta tu fa moi e tu sa man pertonunga ma le fio mai o Yesu au ina mai lon tama e fa ai loa we simple ma malolon tama ma le ato me na te fia i loa ai o Yesu o io le foi tau si le lau ta o mai vai ngai u la le pe ona ye vai ngai pe ona ye le foi u pe sulu e fa ato ye vai nga la ta ngai mai ile sulua awa o la le afionga le atua o lo matuanga lue fo te ye se si ia fa o popo la le ile tulanga le foi pusuta si e takari atu sulua o le tulanga le pena e ta ua mo el fai o pule mo ya o le nei na tato fefe ia ua tu ina mai pea o le upu ua fola mai ia sawa tuai ilona malolonga ne iaiso o to e faaleo o atu iai usol tasi lea to o lea mai malebaenga le usol mea foi lele o kato te fefe le angai o tanto te faia le angai mamalu le upo le atua le ko inga langona foi le iai ke mi iona pone e wale bana bala au le atua lo soifua mo le tato mo a tulanga foi le ele ia kamala wa ko ia ele anga ba ia e kusa foi le mana ai fai ai fefe ile o langa la ele e ola ele tusa male le me to wale ba e tusa la le to ma malo to foi le e wala vala vanga la fai ai o tato ele pa ia e ai Tanto que tu e lumo al fam sinonga le tua matali tali me tanto te paia a te lo vole fete o tonga fiti le ti apolo amen voleva na bala au le tua lo soi fua mo tanto tangata e fa unha ino tanto vola manu o mo tanto wa mano amen mo le tanto vola e tau tua ai ma au na ya te ia ale me foi ale ye da bala taenga la fefe amen fa fefe langa tanto sao le malolonga i le ola e fa bau te tanto fefe ma tau tu wa i foi le fa pe e habe vanga la pa ia amen ele ia ma se si e fa pe na fa le amen na wa le fa matala tu spa ia wanga sala tanga tau mal amen a tanto sala bo amen ona tanto mala malamba le malo si angal upole amen ta pena ai o tātou tangata. Tātou te oa i le mano longa e wha ma o sa ngia ma ta pena ina Yesu mo. Ia, se wha popo lea soa. Tātou mo lau wha popo lau sumu whai haunga. Ma nei o lale, a wapi o lea tātou te wawa e tu e pēne e sau no. Tasi lea o penga ma tau tia. A sa tangi lea i nei. Ole tau ole whawhewhe o tātou. Ai matau i fwere e mai le fionga le atua tātou ki whewhewhe. Nau mai le fionga le atua i whaamarosi a tātou, whaamawhana i a te tātou, whaamarolo i a te tātou, whaamaona i a te tātou. Ai ala lana e whewhe. E ala na o whewhe. Vatua sa moi lau whaafonga. E pelana e sauno. Ono rea. O lai o sau ki apolo to toi tonu le langona le. O te le mawhaia se mea. E o ina wala au moile atua, o iai ale upulea, o te lema whaia se mea. Au fwoi nisi tangata ua o la o le rangi, ai
o popole yo mo lo tia o fefe e ala na fefe e le o fai to wina le fionga le atua ma sabali le upo le atua ma tango e sa ili le fionga le atua e te ilo so se temi e o mai le vala au mai e le ima so popole awa foi langa le o ta pena o le upo le atua a e se le fefe a ia va ai lo manga ile atua e ala tato fefe ono lo tato fai a pena me tato ele tusa ma le fili ngalo le atua ma nei fa so la le ne fia ai le masalo o le atao o atu fai pule sulu o lale ya e pe o le un atoa o le tusi nei ya tao ya o le atao o le autu o tamale ya o awa o la le afionga le atua o lo o matuanga lue fo e sili lona mai i peru uma fatau man nale ma e tele ina ta o le fenga ina tuai le upule a pelu o le polo polo fatu e pe e fa o nga fo le e tulanga au sia teina matau le fo o le pelu le tala no i le na fia fina nei o le pelu le atua o le fionga le atua ala ta mai pelu foi la tata noa e me fo fa le tele ona o tulanga o le pelu le fa le tino foi o pelu foi e tau e masan tau i roma a ulale ia malore roma e fa tau mai ona pito ma tau dia foi la o le pelu a le mai ele fa o matia fit e tau na mai ele ai ase si alwe tau e makakupalanga e matatupa le polo le mai e le anga tau na mai ele fatu sanga le fionga le tua ina i tatu o vatu nei fata inga e tusa ina i tatu o ile fionga le tua au malama la fa fonga sa mo ile au nga mari patu o lo mana o ile tua pe ona ile au tu le nei fia o le malo si anga o rana upu o le malo si anga o le upu le tua atau la roma e fa ai pito ia e luo i tu le pe awa foi la o le watua ya uma fit watu i le tu le tau tau uma fit alo no wiga e ma le si vai la uma al watu i luma na vea al watu i tua lua i tu e mai o le pe aula ya e peila o fa mo nga ato o le tu tau ina ia ma ai au pena ina ia fai mo fie ni fa mo tia fi e pe foi le tate va ia tu le upore tu e pe foi le ia ia foi nai so enga va ia ia e fa o mai no le tau ai o le pe o le tau ia la ngai tele foi ina fa o ngai to tono Israel fa o ngai tengo fenga tuai ia ele ngatena o le peritomina e fa ma ai foi le peruia ia peritome ai e pi fa penale upore atua le tatu te vai te la o le au ngale upore atua e peritomina i tatu le nga le fa mai le fa tau dia o lo ola le fionga le atua atatu mata i ona temi nei tatu te ia e mata tia sa le upore atua ma le ola na upu e fa penta to le ola le fine o le fionga le atua le tatu te ia tatu te vai atu fatu pula ia mai o le fina ngalo le atua i le lalolani o tatu vai atu fatu la ina mai mal fa a mai le atua le ola le kalesia le atua o tangata faolaina a mai so tangata faolaina i le aso ma le aso o le oka lo ola le fionga le atua fai mai le ala nai le fasfai tauna o lo ola o lo matuanga lue sili lona mai o le alme al tusi ale upore atua le fai nga lue o lo nga lue le peru lea nga o le fai mai e te haun tatu pepe ina i tatu loa e le fai ngofia le aso lea nga leua mai le tusi le atua tatu te fai tau iai tatu sa ili ai nga o le pelu na le atua e ma fai o na tatu le ngonai e vai ina o le mele sau lalo ulale tate le yoti ai mai o lava i le vai ina o i tu tino le tangata e ma ai le pen e o lava i le vai ina penetrate fo i o lava i le vai e se ino le loto ma le anganga ngau ngā tino ano hivi oka e whama sino i manatu ma filifilinga matau tia pelu la me le tatu te loai le matau tia le upua le atua le matau tia le upua le atua o lo ola le upua le atua o lo ola le upua le atua pei fo na amata mai le whenga inga
le whenga inga tuai i le teino te inga mai Israel. Na whaafofonga pea i le upu a le atua. E fofonga mai a le atua i le taimi. E alanga mai a Israel. Ina ia lātou la ngona le upu a le atua. Wha mai o le manusi anga na le upu a le atua. Wha mai o le afi la upu. E maa ai le upu a le atua. Lai mai tuse e peru. A wafoi o le tātou atua o le afi e maa ai. A tātou mata ia i le wha o mateino Israel pa whaalongo tā i le upu a le atua. Le upu le atua. E whaalongo tālo i tātou. O le unga tātou te o iei. Tātou te o le whaafanonga pe a tātou le mata tau le upu a le atua. Ma tātou stai mi tātou whaalongo le upu a le atua. Ia sau saniu lale tā pōkalama tā. Amen. Malo le whasoa, malo fo i le tufa. Amen. Sai ma le fionga pa ia le atua. Le lau tau mai whai upu le sfululua. Ia. Amen. Ia tu sai fo i ma le tātou whasoa. Sa moa lea fiafi. Ia o le malo si anga le upu le atua. Ia. Tai whai tau portus pa ia. Ia e tele a ia. Ia mo meo. Symbolica. La e tala noa ai le upu le atua. Amen. Ia e tala noa fo i upu le atua le sa mala. Sa mala nuki mua i pai. Ia. Amen. Asia o onga fo i le mai ele e paulo ia Timoteo e lua fa e pe tolu pa. Oi ia Timoteo tolu fa e pe suo. Ia. O tusi pa ia o malava e mai le anganga o le atua. O le upu ua wha wina. Ia na tanto mata lole ia o ngā le upu le fionga pa ia le atua lo na malo sianga. Ia o ai tanto. Praise the Lord. Ia o ai i tanto. E wha tonu ai i tanto. Tanto wala mo tanto manatu. Ai o mai ia te i tanto ina ia tanto malama i le atua malona malo. Amen. Ia o lea o inga fo i le o se mea e fia ai se tasi e peo ne tala noa mai ei tu si a whanot. Amen. A le mana ia i o le malo si anga o le upu lea. Ia e mawhaina o ai i tanto. Amen. Pa mai e whaapoto ai fo i tanto. I le ami o tonu. Mana ia e whaapoto i tanto le ami o tonu o le atua. E ala le soso ani mai o ana fionga. Amen. Praise the Lord. O mai ina ia ato tua o na le lei ai o le tangata o le atua. Ia sau ni lava ia i ngā nuenga le lei umala. Lono winga o le afiong pa ia le atua. Tātou te mauai le poto, tātou te mauai le malama, tātou te mauai fo i ia le. Ata mai ina ia saunia oe saunia i tātou. O le mafua anga lea o le amai e paulo o le tala lea. O le whai upu le spurulua. Amen. O no le tala no mai le whaapita uli le tala no mai whaaswhaita ulea. Peo no ma tala no atu le teimi mua. Whanai wa a mea le ngā luenga e whaima. Ma awala e sawa i le malo le langi. O le malo longa. Wa vea fo i le fefe. Le upo le atua. Ma mea wa tau fia ai o ia. Ia e whai ai le whina ngā lo leli. Ina ia sau whangātu le malo longa. A le mānei ala o le mai i o le malo si anga o le upo le atua. O le vai ina o le tangata atoa. O le loto, o le tino, ma le anganga. O le tangata atoa le a mai i le whaswaitau le. Amen. Ai o iai le malo si anga o le upo o le atua. E o i o tātou tino. Amen. A tātou mana mia le wha malo longa o tātou tino. O le upu le ma whai ai o na malo lo i tātou. Amen. Mantau lia fo o le upu. Ia le pai mai e fo i le whaalinga i lua whai pasuma lua. O mea ne u whai mai ai le wa iai le pelu. Le pelu e whaatau ma ai o nei tu ua mama ai lava. O lona winga o le tala noa mai iai Yesu. Amen. Le upu. Leanga o ia o le upu. Hallelujah. O ia la, e mwhai ai o na malolo i tātou.
Ale manai o le vaevaina. Amen. Le vaevaina tuso le tala no mai le pelu le tala no poiso al. Amen. E whaonga I le vaevaina. Vaevaina o le tino e o iai le malosi anga o le Amen. Ale le na wha malo longa. Amen. Amen. O mai foi le o tanto loto. Ia o le tama foi le sili o na wha o le niso tei. Ai o iai le vaevaina ma le malosi anga o le upo o le tua. E whai ai le tanto filifilinga tonu. Langa o tanto loto ia o le malai tau le whai ai le tanto filifilinga. Amen. Iai la ngona iai foi ma faufaunga. Vai wha ia va engo le loto. Amen. Iai le poto ma le anta mai. Ma le malama o la ngona o ma faufaunga. Ia o mai lole le filifilinga. Ai o iai le malosi o le upu. O le malosi anga le o le upu. Amen. E whai ai le tātou filifilinga tonu. Mantau dia o le mana o paulo. E le o ngā nuenga e sawa I o I le malolonga e whaamaba. E le o le fefe, la ngona o le fefe o le tangata. E tā o fia ai o ia na ia awane I o I le malolonga e whaamaba. Le mana onga lea mai. O le vai tonuina o tātou tangata atoa. O mai lole I le nganga. Amen. E o fo I ai le malosi anga o le upo le atua. O le e whaatupuina ai lo tātou talitonunga. E whaatupuina ai lo tātou whaatuatua. Ma mawai le poto ma le atamai ma le malama. Tātou te iloa ai o na tātou wo o I le malo longa e whaamau. Amen. O le winga le whai upa sulua. O le whai mai paulo. Po whea lava te mea te alo iai. Amen. E alo le tino, le whai mai o iai le fionga pa ia le tua. Amen. E oso o lo loto e te lafi mai iai, mai whai excuse mai iai, e maua o iai le fionga pa ia le tua. Amen. A wha pe fo te oso I o le nganga. A me o le whaibanga o le tamore o lo nanga. E o I ai le malosi anga o le upu a le atua. So e le ai ma se vaenga o tātou. E tātou te la lafi ai. E tātou te whai excuse ai. Ai sea, lango lefa mai paulo ia e pelu. E pelu. E le e whapena o na o le afionga a le atua. I o tau loto. I o tau mawhauwhau. Amen. I o tau tino. Hallelujah. E maise o tau nganga. O mai lera whai uma. O lo wha masino fo I manatu ma filifilinga o le loto. O se le hei mo se me kako ke alo ai. Amen. Ma tau ria o le upu o lo tala noa ia Yesu Keriso. Amen. Tala noa ia Yesu Keriso o ia o le upu. Amen. O le upu lea e whai ai lau filifilinga. Whai ai le tātou filifilinga. O le mana onga. Ia whaatupuina o le tātou whaatuatua. Ina ia tātou sao whanga I le malo longa e whaamba. Ia o se so ani atu lea so alo. E tātou ka upule fiafi. Tai lau sunga whea mo so ani matamofie. Ma le whaapopo I tā o le kalama ia ma se po tatalina o nasfasfeitau. Ia o leo pe ua. Wa maua atoa mai maripitole ila marsutolu le tate anga I mai ai ha. Ai pe o le malosi anga na ko na sa no na le. E se ale pe e pe la o per fale tino ia ngata I le tino ya uma ya a se upu I le o ma vai ina le ta we vai le tamale penetrates e vai le tamale e fai tau fo inicio fionga le tuen matau ki o te I whaonga ina I temi o le tua ia me se fo inicio le au perfecta ia na lato whaonga ina le Peru meo I o Peru e whao ai le taua ma whaatino ai le taua e whasio ti ai le fili tato wai fo sesi le stangata o
ole sale vil tamata ia le ngol tatai ai ole tuli e tuale au ngol ta fa mo ona le foi manatu ile fa nga ina ele tamata le sale vi ole pelu na vai ina le palate lana palate i tu langa e tusa mare leu sta ia mare faita anga ina mo foi le pine ai tu e sau i te lese talo al vai ngale tatu tilo le mata tia o le fina ngalo le tu me fa nga ino le pelu le ese mai le fionga le tua ona a vatu le o tu a toi tu tono no Israel na ma fuaila ona oso fa ia mata wina le tawale Israel ba Israel ma o te lese fa mata langa mata o le fa nga ino le pelu a tatu vai foi le vai ina le tatu vai toi ele ai se me lafi ai le tangata e lei foi se me foi excuse per ne sa no rale e lei se me tatu fa pe foi lumo le fo fa masino pa tatu tu lumo le fo fa masino e alo ai tatu langa le o le upo le tua i tulu inga ma so se tafa o ye ma lo sola na upu mangana fionga e lei foi da se me tatu ki toi fa pe foi te lei fa lo mo le upo le tua o te lei fa lo mo ye le wa fa fo nga ye a fa pe fo e ma wa mai lei tu mo le me o le langi ia wo o tu ele maloso na upu awala i nei foi fainga fa ma nei foi awala o sao ni e tangata popoto i nei ona po ia wo o le upu le atua i so se mea ele ayala se skisi tu fa nga inga se ile taimi o le atua le tangata i lumo no fo fa masino le atua le ale tatu te vava ia tu ile tulanga le matau tia ma le onga o le tulanga o le upu ma le fionga le atua i lona matau tia o mai le upo le atu e tatu loto e mfan tatu le ngona ina le malolonga e mawhai on tatu le ngona ina le whaatoto ina i tatou ma le si tio i tatou i le tūlanga mawalunga ma wha ea i tatou le atua pe a whai tatou tau sia le upo le atua le nefa me whatao te tolu fupai po lima o fionga uma le atua wa se ario wa te amale o taota o le talita o ia i e whaatua tua i a te ia o le ario wa te amale o taota o le talita le upo le atua tele me fatu sei le upo le atua ina u tatu roa o lo tatu tau wina i le taua tasi a wa tatu te le tau ma se tasi fa tau va i le rangi ni por tala le apostolo o lo tatu tau ma fai pule ma li siri o e malo losi o le nei lo lang o lo tatu tau o le talita le o lo tatu tau ai ma tatu ma lave ina i tatu o le talita le upo le atua salamo e sugo fai upono o fionga aiova o fionga mamanga o se ario u fate se ina le ele ile no e fa fitu na fa mai lona winga o le upo le atua e ta tauon tatou loa wa umon fa mai e tatou fa longo mar toa ma tatou loa le upo le atua e fa masino nei tatou a le matau tia foi pa fa pe tatou te le o stai le upo le atua ma tatou au mo fie e fai al fine ngalo le tua e ala ile upo le tua o lo fa fonga pe i Samoa a me so se tangata so se ngana o lo fa longo le upo le tua o lo fa pe o nanga i tu le upo le tua i lona sawa o yai temi o tatu wa yai temi ne o tatu yai asa o le to no fo le upo le tua o te tau fa ta mo le upo le tua fa sawa le upo le tua asa o sawa mai fo ile ri o lo langia man fai ai au in fatu fata mo fina ngalo le tua e ala ilana upu po lana fionga ina ia tatu ta wina i pele tau tatu fianga i mai tatu ia tau so sani ula le fa mo le ta fai tau le mo le muri lava ia e pe ona fa ina ona tatu taimi fa mo le ula le so e le lilo foi se tasi me na fai e ona luma a ua ta tia fua ma ua ali ali mai o mea umalava i lana sila fanga tātou te tauato i a te ia a tātou wā mio. Amen. Praise the Lord. Mafuanga leo le malo si anga o le tāua leo le malo si anga o le upo le tua. E le mawhai o ngā tāna lafi ai. Amen. Le avea po le upo le tua o le whamsinonga. Le upo le tua o le pelu. La foi fai mai le whalinga na mo fai po suma le ono. Watu ai foi lona fofonga o le pelu e whaatau maai o nei tu e maai la. Amen. O le taimi foi lea ua la tai whai le selenga. Amen. Amen.
La tato mata lea. Sa moe levan mai. Ele se me lilo. Pe ia fo na taua mai ele tala ele fai upule surua. Lenga fo e fa masino ina le upo le atua me o tato loto, o tato mafau, o tato nganga, mano onga o le tino. Amen. Mai mana o mai ia le tino ia me tau tino. Ai ole mana onga le na la yo na tusi mai ele tusi tala e pelu le fas fai tau le na tau. Amen. Ina ia whaatupu ina lo whaatuatua mo le tātou whaatuatua. Whaatu mauina lo whaatuatua mo le tātou whaatuatua. O le awala lea. I le whasoso ni mai o le malosia o le awhionga le atua ma le upo le atua. E le ngata o lo tala noa mai le upo le atua, ai lo tala noa mai ia Yesu Keriso. O lo tātou whaatuatua ia Yesu Keriso. O lo tātou telitonu ia Yesu Keriso. O lo tātou aveo Yesu Keriso e whai mō tātou ali mō tātou whaola. Paua leo le awala. Pamaitu stala e pelu. Paua leo le awala. E tātou te sao whangai i le malo longa. Ia le malo longa. O le malo longa i le ola e whaama. Praise the Lord. Amen. Tēnau ngau mai ia e pelu ia tangata e pelu. E hai o le mātou tausi le sapati. O le mātou sau whangale i le ola e whaama. Amen. Amen. O mātou ngāluenga whai. O le tele o mātou ngāluenga. O le mātou awala lea. O le mātou awala lea o malo mātou te sau whangai. I lea. I le malo longa lea e whaama. Amen. O le whautua ma le toe. Longo mai o le fionga lea tua. Amen. Fa mai le tu stala e pelu le ai. Amen. Alleluia. E tupulu tau whatua tua. Ona lea, o le tau longo mai o lana fionga. Amen. E wha manatu o tātou mafau mo tātou loto. Amen. Wha malosi ai o tātou tino. Ai sili o tātou nganga. Ina ia, tupulu tātou whatua tua. Ma taula ro tātou whatua tua i lea fionga pa ia lea tua. Ina ia ao mai le taimi. A lai tu mauro whatua tua, tu mau tātou whatua tua. Amen. Wa me besi malulu ina whatua tua i nei ana pōnu tātou wāma ia tu. I talau taua ma taua. Amen. Ai a tu mau ma malosi. Tu mau i tātou le upo lea tua. Le malosi anga o le upo le tua e whatupu e lo whatua tua mo le tātou whatua tua. Amen. Ona ale. Ona tātou sa whangale i le malo longa. E leo le malo longa o sapati e peo na iei nei sapati. Amen. O le malo longa i le ola e whaavau. E lei se si awala o Yesu o i o le upo. Amen. Amen. Io sa so sonia tu le soal. Ia faste. Kere la vai le sunga fia onga mo so soni ta upu nei fiafi. Mana tu fo yo ta tu teini ia pe fo na tu le tu lava. Ia o le fionga le tu e sel mata mo fie. Mo ta to no ta tu loa pe ona sa no la le ele lilo se mea. Ia I se me la lilo fa pea. O le o I manatu ma filifilinga. O me mana tu natu ai le tangata o le su e mai ai le upu le tua. E o iai le malosi o lana upu. A whai lava le upu le tua na a mata na whau ai le lalolangi le nei. Na o lana fofonga na whetalai mai, ma kino mai mea. O le upu le tua. Le foi a tātou te whalongo e le o te whetalai mai le tua pe ona po Israel. O whetalai mai le tua e ala I lana fionga. E whai loa mai a te tātou le whatua tua ina I tātou te tonu e le nā tātou whalongo longo la ma nei a le launga ma nei a se tātou whalongo se mani te le launga le o le me tau e upo le tua ia acting ia ngā ioi le upo le tua ngā ioi le upo le tua e mana o mia le tua i ngā ioi for no marriage fine I ore ale I su le whaina ana la venga ma fai fa malonga fa mai le fine e se amu ia susu na le manava na fa na mai amu ia susu na susu ai fa mai ata la Yesu
ai sili le manuia o le whaalongo i le fionga le atua mawhai. Listen and do it. Whaalongo mawhai. Lona winga o le mana onga le tono le fionga le atua ma le fina ngalo le atua e ta tau on tanto whaalongo metala tu se yon amata maa o le atua o le upu na yele upu le amatanga o le amatanga o le loko o le tapikini was the war in tapikini was the word, and the word was with God, and the word was God, and the word was made flesh and well. Mana wai nei lena te play ile upo le tua o le upo le tua na fatino ina ina pelo moto en moni maumali i yone o le upo le tua na yai o le upo le tua fatino ai me uma ina tatu lo e le so fu le upo le tua mo i tatou e fata tau le tenu tatu yai don sa no atu te tatu i na po lulu ina i me uma aya to a file mu i tatou ona wa tantu mamalama wa uma ona o ina mai tatou ile upo le tua ina ia fa ton fo laupea ile tatou fo launga ma tatou savringa e pei ona tatou i Samoa ia ole tau fai atu na le fionga le tua ona o tatou taimile nei afiafi ai manatu ia le taufi fo i ole au nanga ma le porkalama nei po ia te tonu i lau fa fonga mau Samoa e pei nei afiafi e tau fai atu le fionga le tua ina ia mo i tatou uma e whaata tau ia le upo le atua e le na o se tangata e to tasi a le fionga le atua mo i tatou uma lava ina ia o ina i tatou na pata pena i tatou masau nia i tatou ina ia tatou tutu i lumo le atua a ua tatou ato to e tusa ma le whiringalo le atua ma le tatou whaio lona whiringalo e ala ina na fionga pa ia ulale ni awa noa o le tui natu i loisunga le whaia onga ia whaia sau tatu talo fautanga na tu lo sunga le ya no taua ya mo la to fo yo na miel fautanga le tu mo tali Yesu ne ya me ele ali malo mo le faso ya o le malo si anga o le upo le tu praise the Lord e fo na tala tu ya le taua ya male malo si o le upo le tu amen ya tala no fo le upo le tu e pe o le tau fo la ia Yesu Keriso. Amen. Samoa o le upu le atua e fai fo ima ma mori mau le tatou whamasino. Amen. Praise the Lord. Na ngā le fai mai ai o le mua moli o ane lima. Fai upo e fitu. A wai tō tolu o e mori mau le langi. O le tamā ma le loko atoa ma le nganga pa ia. O i lātou nei foi e tō tolu e tō tasi lava ia. E tolu foi e mori mau mai i le lalolangi. O le nganga ma le vai atoa ma le toto. O le tolu foi au ngātu i le metasi. O le paile tala noa mai i le apostolo Ioane. O lo tala noa i le upu o le atua. Amen. O le upu le a le atua e mori mau lo whaamasnonga e mori mau lo whaamasnonga. Ale nau ta inga o Paulo lena tau moli mai ai i. O lo whantua tua, mo le tātou whantua tua. Ina mo tātou talia le upo le atua po Yesu Keriso e whai mā. Le ima whaola. O le tātou au wala lea i le mālo e whaama mau po ole. Po le mālo longa. Ia, a whai te mana o e talia Yesu Keriso e whai mo le ima o whaola. E te sawa i le mālo longa e whaama mau. O mafia fie fai stalo ai fa ta mai upo nei stalo o la stalo ale o talia ai Yesu Keriso e fai mali i ma paola tanto stalo fa tele ai Yesu i la upo o lo ai o le tangata ngasala ai te talatu lo loto ya te o Yesu e fai ai oe mo wali mo ufaol fa te tele Yesu lo taliaina wa ma fa mangaloina wa ngasala umala ma ave ai o se tasio lo au ai ngai le di ia lava o Yesu amen ma amen
Paftai nganga pa ia sila fia le wa faia le talo ma talo fa muia ia te ia failo ia te ia lo le lei mo lo mata ngo fia yo wa wala ese tama fa muia mai oile le ia fiafi tu mau ia te oile vi ingo na o Yesu amen ma amen ia sa mo o le tato fa sol na le fiafi ya fo se ngana wale tau te mali ia e matua atu ina a mana onga lava le o nanga kropo ale ampera for Christ mai la mua ia mai se foile na lue fantasia mai le Global Kingdom TV channel awana i fano oi awana i fano i tato ai tato maua le ola fa ba ia mai ate ma wana mai la mua ia so tau mo ke riso ia ma te fa piatu manuia le nei a fiafi to fa soifua